Bato, bato, pick! Ah! Wala pa. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Meron siyang flowers. Taka na. Bato, bato, pick! Girl! Ito unahin mo! Ay, sorry, girl. Tapos igaganon mo. Sorry, girl. Sorry. 7. Akan Z. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ah! Pag nandito na sa N, ito, sulat ko N ko. Ako din. Okay na. Pag nandun ka na sa N, ikaw winner. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Sana 6-7. Ano yan? M para siyang M. Wait lang. Ano na? Bisa pa na. Bato, bato, pick! Ay, sorry. Mali. Okay. Bato, bato, pick! Cute. Wala pa. Okay. Wait lang. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ano na? Bastos. Pak, pak, pak. Nilisa mo na. Bato, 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 pick! Malapit ka sa na-end. Ako naman. Bato, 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 pick! Sa akin, sa akin, sa akin. Oh. Gaganon na lang ako.